Ṭhalai a best tieng, frontline-a duty iemani zat hung ngai sien la khawm, best hne tawk taka sak hun tawk an la um pei a. An reng kim a sien la lem chu an hne tawk lo ding a ni awm de aw ti deu ding thaw khan a um a. An thiem bawk a, lawm a um khawp el. Le inkhawm khawm ei ṭha a, inringni zan ding chun chu lawm a um a, ngai ei ta. Vawizana ka hung chang thlang nuom, ka hung tiem nuom hi tuta kar liem ta khan ei hotu tak Reverend Lalneikhupin a tiem ta a. Amiruokchu tiem ta ti lei la hang thlang naw kha ni naw lei khan, a double-in ei ngaithlak ding anga hang ngai ei ta. Duplicate chu ni awm naw tak chu a nih tiin Chanchin Ṭha Johan ziek bung 1 chang 1 ta inthoka chang 3 tiem ei tih. A tirin thu a um, thu chu Pathien kuoma a um, thu chu Pathien a nih. Ama chu a tirin Pathien kuoma a um, iengkim a rengin ama a siem a nih. Thil siem po po hi ama ṭhang lova siem iengkhawm a um nawh. Pathienin a tharin thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭhangpuina la hei ni nawk ei tih. Lalpa, ṭhangpui ngai zing zing kan ni a, i hriet a. I thu hi an thu pa, a hring bawk a, thil thaw thei a ni a. Keinin kan zir naw leiin thil thaw thei tak ni sien la khawm thil thaw theina nei lo damin kan hril hlak a. Vawizan hin i thu hi a ni ang takin nangin kan kuoma hung puong a. Kan ṭul ang peia nangman min hriettir dingin Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le Isu Krista hi a tirin thu um ti hi a nih. Hi taka hin Isu chatuon mi a nina an lang a. Chun Isu chatuon mi a nina chau ni lovin, taksa a hung inchang hma a thil thawhai a hril bawk a. Chun taksa hung inchangna san a hril bawk a. Chuong pathumhai chu tawi te tein expository khawm ni chuong lem lovin hril inla tiin kan buotsai a. Hi taka hin a tirin thu a um a, a ti a, ei hriet sa deu vawng chu ning a ta, headquarter mi lem hi chu chu ei hril ngun ta tho a. Genesis bung 1 chang 1-a khan, a tirin Pathienin hnuoi le van a siem a ta, a hriet a awl a. Chu taka a tir a ti chu Pathienin thil a siem hun kha a ni a. Taka ruok hi chu a tirin a ti hi chu neka inthuk lem dai. Khawvela thil siemhai po po hmaa mi. A tir ti hi zero ang deu hin a khaw te mana an ṭanna ti um thei lo a nih. Zero bel ei ti khawm hi an ṭanna khaw la mana ti hriet thei a ni naw a. Chuong bawk el chun taka a tir a ti hi iengtik hun chi kha mana a tir ti chu hril thei a ni naw a, bul sut thei lo khawpa inrilin Johan hin a phawk dawk a. Chuleiin chun Johan theory tieng panga hin Bible hin an thuk tak anga ngai a nih. A bikin Thuthlung Thara hin, ṭhenkhat lem chun Johan an theology dam an ti a, thiemhai chun. Chun hi taka a tirin thu um ti khawm hi an ril em leiin Johan hi theologian ropui tak Bible-in chuk si lova Thlarau Thienghlimin an hriettir a nih. Ka ngaituo a, independent hla phuoktuhai khawm kha Bible-in chuk a, BTh amanih, MDiv amanih, MTh amanih zawng ni si lo. Pathien thu inril tak tak ei mi hmasahai kuoma khan hla hmangin Pathienin a hang inlarhai dam kha a ropui thei em em a. Tulai mi tam tak lem Hmar ṭawng thiem intihai lem hin chu an la hrilfie thei naw zing a nih. Siar chunga singin remtu ti ang chi dam le ṭhenkhat khat hai hi an hrilfie dan khawmin ang lo nek nuk khawpin a um ta nih. Chuong khawpa inril chun Pathien Thlarauvin a lo inhriettirhai kha an lo ni a. Chuleiin chun inchuk hin umzie um a chu Thlarau inhriettirna hi chu a dang a nih ti thei dingin a um a nih. Chuleiin chun Johan khawm hi Bible College-a fe si loin a tirin thu um a zuk tina lal hi thu ti ding chu hienga ei ṭawngbau a thu kha ni loin a um dan taka lem chun chu thuhring ti ding ni awm tak a nih. Greek haiin logos an ti pa kha thu pangngai ni lo, thil siemtu, thil thaw theitu, power nei, a bul um lo, an ṭan le a tawp khawm um lo. Chu thu chu a hrilna ding khan Johan hin a zuk lak a, Pathien nina a zuk hrilfie dan ding rek um naw leiin Greek hnam varhaiin logos an hmang dan dungzuia inthawk khan Johan hin inchuktirna a hung siem niin an lang a nih. Chuleiin chun thu ti hi logos tina a ni a, chatuon mi a nina hrilna a nih, inṭanna nei lo a nih ti a hrilna a nih. Hringna thuhring, thu mak tak el, thu pangngai ni lo, Pathien le inzawm thu kha logos kha a hrilna a nih ti hi. Chuleiin chun Greek hai chun khawvela thil siem po po hi ieng thil khawm ni sien la, a chin khawm ni sien la, a lien khawm ni sien la, change an danglam thei vawng a nih. Danglam thei lo khawvel hin a um nawh. Pilhai khawm, hnuoihai khawm hi a layer an ti a, a thaw hi um a, an danglam zung zung a nih. Mihriem khawm hi danglam zung zung a nih. A kum telin. Hang ngaituo inla, hnar pahni nei a, bau pahni nei a, mit pahni nei a, a ṭha. Ana le kum telin mihriem lungril hi a danglam zung zung tlat a nih. Chuleiin chun thil siemhai hi an danglam zung zung a nih, danglam thei dinga um an ni reng a nih. Chuleiin chun Greek mihai chun thil siem po po hi a danglam thei naw, iengkhawm an um nawh an ti a, an danglam zung zung bawk a nih. Amiruokchu thil siemhai chu a siemtu um an na. Hi hi evolutionary theory kalna pakhat chu niin an lang a. Evolutionary ti chu, evolve ti chu anni le anni hung insiem el. Mihriem khawm hi zawnga inthawka ieng a na mani thil kum a sing tel tam tak lei hnuoi sunga hin thil hring a um a. Kha kha hung danglam pei, hung danglam peiin thil hringhai an um a nih ti ang chi dam. Ana chu a ṭobul tak tak hril thei si lo. Ngaidana thlep mei mei hai kha an um a nih. Chu chu, amiruokchu eini chun khawvela thil siem po po hi a mak tam, a mak naw tam, a siemtu um vawng a nih. Chu a siemtu ei ti chu taka hin a tirin thu hawrawppuiin ti kha ei pek a nih. Logos ti kha. Chuleiin chun khawvela thil um po po le, vana thil um po po, arasihai, thlahai, nisahai khawm lo ni sien la, tuisuoriet sunga nga mak tak tak el khawm, rul dang danghai khawm lo ni hai sien la, ainuvet-hai khawm ni sien la, thil ṭul lo baksak ni awm tak misiehai chen khawm hi Pathienin a dang a siem a nih. Thil siem po po ama siem naw, iengkhawm um nawh a ti a nih. Chuleiin chun chu chu hrilna ding chun logos Greek hai chun an ti a nih. Eini ruok chun thu ei zuk ti la, thuhring ti inla ni el awm a nih. Chu logos chu iengkim chunga thuneitu a nih. Thil iengkim an danglam, amiruokchu Pathien chu danglam ve ngai lo. Nisa khawma inherna hlim a nei a, zana chu nei hmu ta naw a, zinga hung suok nawk el a, Isu Krista ruok chu zani vawisun chatuon chenin Isu danglam lo. Zan um lo, sun um chuong lo, danglam ngai lo reng reng, inherna hlim um lo, nei lo Pathien a nih. Chuleiin chun hi Pathien hi bang tak el, danglam tak el, ei rengin ei fe pha le vana ei la hriet ding chau ni awm a na. A ropuina tak tak hi ei zuk hril suok hne naw ding a nih. Ana chu vana ei fe pha pha le chun chu a ropui zie, a thilthawthei zie. Nisa neka var ni si, nisa lum um bawk si lo ti dam. Foreign khawpuihaia ei fe chun a sun le a zan kha ei hriet thlier thei le, electric kha var ṭha em lei khan sun amanih zan amanih, tuol tieng kha a dei am, tuol tieng kha a lum am ti kha ei hriet bik nawh. Air condition hnuoia inhawi em em el khan ei um a. Ana chu ei va suok pha ta le kha lo um, a lo lum huk el. Vuongna inthawka ei zuk, Cachar amanih, Assam amanih ei zuk tum el ang khan. Chuleiin chun chu chu Pathien sik le sa thawtu, khawvel indintu, thil mak po po siemtu chu mit ngeiin ei la hmu ding a na, a ropui ding a nih. Hienga hang ngaituo hin chu thil thei lo ang ning a tih. Ana chu Pathien thu a ni leiin mit ngeiin ei la hmu ding a ni leiin chu hun chu a ropui ding a nih ti hi ei hriet thei a nih. Chu chu thu ei ti hi Pathien le thuhmun a nih. Chuleiin Greek hai chun Pathien hrilfienain logos hi an hmang a nih. Chu neka ṭha leiin thu a um chuong naw ning a tih. Greek mi var hai ta ding khawma, Hmar hai lem chun chu ei paw naw hrim hrim ding ei ṭawngin a limit taluo a. Pathien lungril le ngaituona hung suok chu logos tiin an ko hlak a nih. Mosie kuoma chun Pathien hi uma ka nih a ti ringawt a. I am that I am, mani, uma ka nih. A bul nei lo, a tawp nei lo, um ve ri tawp el, tu siem khawm ni lo. Kha chu Pathien a na, chu chu logos chu a nih ti a nih. Chuleiin chun Mosie kuoma chun uma ka nih. A ṭhangpuitu che a tira inthawka in kuoma um a pangngai zing a nih, tiin a thlamuonna a hang hril a ni kha. Chu baka chun a tirin thu a um a ti a. A tirin thu a um, chatuon mi a nina. Isu Krista hi Bethlehem-a hung pieng kha an ṭanna a ni nawh. Eini khawm, ei nu sunga inthawka ei pieng kha, ei pieng ni kha ei ṭan ni a ni nawh. Ei nuhai sunga thla kuo dai ei lo um an tah. An mi inkhawkpui a, an du naw zawng dam an du, an du zawng dam an du naw tir a. Nasa takin an mi inkhawkpui a ni kha. Tuta Isu Krista khawm hi Bethlehem-a hung pieng hma daia inthawkin a lo um a nih. Leilung inseng hma inthawkin a nih ti hi an thu khawp el. Le thu chu Pathien kuoma um a ti bawk a. The Word was with God. With ti reng reng chun chu hi takin pakhat a um a, hin pakhat a um a. Ama le um kan nih tina a na. Pakhat chau chu with an ti ngai nawh. Pahni bek an ni hlak a nih. A tirin thu um a, thu chu Pathien le an um tina ang a ni chu. Chu umzie chu hi taka thu a ti hi Isu Krista hi mi nina nei pakhat a nih a, Pathien khawm mi nina nei pakhat ve a nih. Chuleiin chun chu thu chu, chu naupa chu Pa kuoma, Pa kuoma um a nih tina a nih. Chuleiin chun a hung pieng hma daia inthawka kha Isu Krista hi lo um a nih, with God ti ni leiin. Chun thu chu Pathien a nih a ti bawk a. Pathien le pumkhat an nina a hril dan hi ei hei en a. A tirin thu um, thu chu Pathien kuoma a um a ti a, kar le chu thu chu Pathien a nih a ti nawk a. A kuoma um pa kha Pathien a ni bawk a, hi taka Pathien khawm kha Pathien a ni bawk a. Trinity an langna a ni ve tho a nih hi lai hin. Chuleiin chun Isu Krista kha a pieng hmaa inthawkin Pathien lo ni ta. Pathien nina famkim lo nei ta, mihriem la ni lo. Pathien nina famkim lei a lo um ta, Pa kuoma lo um ta a nih ti hi, hi taka inthawkin hriet theiin a um a nih. Le chu tieng pang chun sela pahnina ding chun tisa a hung hmaa a thilthawhai. Nakie khawm khan ei zuk hril ta zing a. Taksa a hung inchang hma ning iem a lo thaw ta a. Pa kuoma um a, Pa, ama chu Pathien a ni tho a. An le a hung pieng hma reng reng khan ieng thil am a thaw a ei ti chun, hi takin iengkim ama hmanga siem a nih a ti a ni kha. Iengkim a rengin ama a siem a nih. Thil siem po po hi ama ṭhang lovin siem iengkhawm a um nawh. A rengin ama a siem a nih ti hi. Hi taka hin ama a siem a nih ei zuk ti kherna san chu through him tia. All things came into being through him. Ama fe thlengin amanih, ama hmangin amanih, thil po po a siem a nih. Chuleiin chun thil an siemna hin Pa, Naupa le an inkawp tlat a nih, ṭhe thei loin. Pathienin thil a siem po po khan Isu Krista khawm kha, Logos pa kha, Pathien Naupa kha, Trinity pathum laia pahni pa kha, a lo um zing a, imperative, thil a thaw thei, thil a thaw zing a nih. Um mei mei, um ṭawk ṭawk a ni nawh. Tu chen khawmin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim an la um ṭawk ṭawk nawh. Ei rengin ei hang ṭawngṭai rawl a, a mi ngaithla seng a na, hang ngaituo inla, ei rapthlak Pathien nina hi. An ring po kha a ngai, a hriet phak a, an ring nawhai kha hriet phak naw khawm an le. Damte tia ṭawngṭai khawm a hriet a, inring deuva kheka ṭawng a hienga ngira ṭawngṭaihai khawm kha hriet bawk a. A hriet danhai Pathien hi, Pathien nina phawk dawk seng a ni nawh, phawk dawk ruol a ni nawh. A sang tel ṭawngṭai inla khawm hriet naw a nei chuong nawh, lungril taka ṭawngṭai a ni chun chu. A hriet dan ang vawng a nih. Mak tak chu nih. Eini chu hriet nawhai hei va, mi bekhai khawm hriet naw dan mei nei a. Dawn suol dan mei nei thei bawk a. Ana chu Pathien chu chuong chu ni ve naw nih. Thu chu Pathien a nih. Iengkim a rengin a siem a nih. A thil siemtu a khan a ṭhang chau khawm ni loin thil kha aman a siem a nih. Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim inrawnin an rengin ṭhangkawpin an siem a nih ti hi. Pakhat chau siem a ni naw nih. Chuleiin a siem naw, ama siem naw iengkhawm a um nawh. Without him, nothing was made. Ama ṭhang lova siem iengkhawm a um nawh. Siemna khan thil siem a khawm, ama khawm a ṭhang ve vawng a nih, a siemtu a nih ti hi. Chuleiin chun Isu Krista a um hma khawm khan Pathien taima um ṭawk ṭawk ni lo, mi ṭha bo ni lo a nih. Chuleiin chun ringtuhai khawm hi mi ṭha bo ni lo dingin, ṭawngṭai ding, inkhawm ding, hla pawl inchuk ding, talent sa suong ding, thaw ding a tam a, tam a um a. Pathien Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim hi mi ṭha bo an ni nawh. Vawisun hun chen hin sin an la thaw a nih. An mi veng a, ei ṭawngṭaina an ngaithlak a. Kristienhai an veng bawk, Kristien nawhai an veng bawk, Meiteihai chen khawm Pathienin a la veng a na. Eini chun an la veng ta hlak ei ti. Kei ka ti hlak a ni naw. Samsonin sabengtung khak ru a hmang pa kha hang hmang inla, Meiteihai sawng vai inla. An du mai nawng an ti. Van tal lut a lang vai inla, pawng thur pawng thurin um mai sien la chu. LMG ṭhut khum nek khawma hlawk lem ding. Pathien thilthawtheina, Pathien hi um ṭawk ṭawk hlak a ni nawh. A mihai ṭhangpui hlaktu a nih. A enkawltu a nih. Thlathlam naw ning cheu a, fahrain maksan bawk naw ning cheu a. A ropui hle. Ama ṭhang lova siem iengkhawm a um nawh. Hei le tieng pang chu lo hun nawk sien la, a tawp hma taka. Taksaa hung inchangna san iem a na, mihriema hung inchangna san iem a na. Isai bung 61 chang 1 chang 2 khan a hril vawng a nih hi lai hin. Mi rimsihai kuoma chanchin ṭha hril ding. Mi hausahai kuoma khawm a ti nawh. Mi thiemhai kuoma khawm a ti nawh. Mi ropuihai kuoma khawm a ti nawh. Mi rimsihai kuoma chanchin ṭha hril. Mi rimsihai chun khawvela hin beiseina an innghat ngai naw leiin, an lungril an ngaituona hin ṭhangpui ngai an ni hlak leiin, chuonghai kuoma chun chanchin ṭha, sandamna chanchin ṭha, thi hnunga beiseina hring chanchin ṭha hril dinga hung ka nih ti chu. Mi chapohai ta dinga hung a ni nawh. Mi ropuihai ta dinga hung a ni nawh. Naw sien la, eini rawiin hmun chang naw ngei tih. A pahnina ding chun lungril nahai sukdam dingin i lungril a na hlak am? I ngaituona sahal hlak am? Lungngaina i nei hlak am? Lungril natna i nei hlak am? Chuonghai sukdam dinga hung a nih. Lungril natna hi voi khat khawm ka nei naw ti hi ei um rak ka ring nawh. Puitlinghai hi chu. A rik dan ruok chu inang khat vawng naw nih. Lungril natna nau lei amanih, fak le dawn lei amanih, tlaksamna lei amanih, ieng lei, kohran lei amanih, hnam lei amanih, iengtin lei amana lungril natna i nei an chun Pathien ei chunga ta ding sukdam dinga hung ka nih ti a nih. A pathumna chun salhai kuoma suokna thu a ṭha deu deu a nih. Salhai kuoma suokna thu, Setana bawia, Setana sala lo intang ta. Dam sunga beiseina um ta reng reng lo. Thi hnung khawma beiseina um ta lo. Beiseina bo. Mihriem um ta. Chuonghai kuoma chun, sal intanghai kuoma chun suokna thu hril dinga hung a nih. Vawizan hin a rahai a ni vawng a nih. Mi piengthar indik takhai chun chu chu salhai kuoma suokna thu a hung hril leia, sandamna thucha hung hril leia, lo suok ta, Setan bawia inthoka insuoa zalena um ta ei ni deu, ei ni vawng a nih. A palina chun intanghai kuoma intangna inhawng. Intangna ti hi lung in intang kher an le, intangna chi dang dang khawm ei nei thei. Ei lungril ngaituo ngei ta, intangna chi dang dang inawkna khawm ei nei thei. Pulpit-a inthoka chu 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 hril seng naw nih. Ana chu anga intanga, intangnahai kuoma chun intangna inthoka suokna thu hril dinga hung a nih. Pangana, Lalpa lungawi kum thu hril dingin, acceptable year of the Lord. Lalpa lungawi kum thu hril dingin, Krista khawvela hung hin, a tira thu lo um pa kha, van lal nau kha, mihriema hung inchang hin, mihriem tu khawm mi fel tak hrim umna pakhat bek khawm um naw lai zingin, ama Pathien nina famkim nei kha, mihriema hung inchang tak leiin, ama khan inthawina hringin, cross-a a lo thi chil lei khan, Pathien chu, Pa Pathien chu ama khan a lungawi ta. Chuleiin chun Isu Krista ringtuhai ta ding chun Pathien naua inbukna, Pathien ei chunga a lungawi a nih. I ṭhat lei a ni nawh. Ka suol po po a ngaidam ei ti la chu suol ei nei zing. Ngaituona suol khawm ei nei. Ṭha hman lo khawm ei nei thei. Ei lungril ngaituona. Nisienlakhawm Pathienin khanghai kha suola mi ngai pek loin, thi khawpa mi ngai pek loin, ngaidamna ei hni a inthokin ngaidamna Pathienin mi pek pei a nih. Chuleiin chun Lalpa a lungawi a nih Krista thina hin. Parukna, Pathien phuba lakna thu hril dingin, ring chuong sa sa Isu Krista meu a hung a cross-a, chuong po po hung thaw a, mi rimsihai kuoma chanchin ṭha hril a, lungrilnahai a sukdam a, salhai kuoma suokna thu hril a, intanghai kuoma intangna thu a hril bawk a, Lalpa lungawi ta Krista hin ti a ni zing lai khawma, awi nawhai ta ding chun chu Pathien phuba lakna an hmabak a nih. Mihriem le mihriem phuba lakna hmani a nasa a, Pathienin awi nawtuhai, a naupa ring nawtuhai chunga phuba hang lak ding hi chu huphur a um hle a nih. Khawvel awm khaunain a tir naw ding a nih. Lungngaihai po po thlamuon, a va ṭha thei de aw. Lungngaihai po po thlamuon. Lungngaina i nei hlak a, ka ha vel kei khawm. Ieng lei am a na ti chu ei hriet nawh. Ei hma tieng thil ding ei hang ngaituoin, ei nauhai hma tieng ding thil ei ngaituo a. Rawngbawlna tieng pei hang ngaituo, kohran chanchin dam ei hang ngaituo a. Ei lung a ngai hlak a nih, lungngaina ei nei hlak a nih. Insung thu chau khawm a ni nawh. Hnam thu khawm a ni thei, kohran thu khawm a ni thei, lungngaina ei nei hlak am? Mathai bung 5 khan a hril a ni kha. Khanghai po po kha ei lungngaina chu lawma la inchang ding a nih. Lungngai po po a la thlamuon ding a nih. Thupuong suol lem chun chu, an mita inthoka mitthli hru fai ka ta, Ṭap dam um ta naw nia. Mi an thi a ṭap thei naw kha chu chu thu dang a nia. Kha ang kha ni lo, Pathienin an mit an taka mitthli a hrukfai ding chu. Ṭapna reng reng vanrama chun um ta naw ding a nih. Lungngaina reng reng um ta lo ding. A va poi de aw, khang khan ka thaw la ti ding um ta lo hrim hrim ding. A ṭha tak pa vawng a ni ding a nih. Chu chu ieng lei am a na, Isu Krista hung lei a nih. A tirin thu um, thu chu Pathien kuoma um, thu chu Pathien a nih. Chu taka inthawka chu chuong po po malsawmna chu ei dong a nih. Hun sin la Pathien ṭha tienga thu mal mi sawm pek raw se.